Korkanthi constituency along Unity, Victory and Prosperity Rally ameipi pamanpon. Duarbagori MAC constituency APHLC asong pen pherangke amei kangni. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Non birta angton pen arjupon-ik tha. Korkanthi constituency along ongdung kachingthur amo patumi kedengpon. Sonsi Korkanthi constituency Haberam Rongphar pathu aklam along Unity, Victory and Prosperity Rally BJP pen rat ameipi kepamanpon. Bangso amei along bang 100 sose rat amuluk atum chetongdun. Bangso amei along kachophapon alohi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang bangso amei along chetongdun. Lapen MLA, EM, MAC atum ta bangso amei along chetongdun. Puthot CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Dokmoka ahithi adung het along Karbi Traditional Music School long-e ingpupon. Lapen bangso music school atovar kahenopik ajok prapjin pen tovar kaselamponpo pusi chechakpon. News Desk Report, Birta Live. Muka town lo along Karbi Traditional Music School. Kangpucheng lo, dak class kangpucheng. Lapen ke ko a building ta akimi a building, so ami lo keso. Lapen tovar ta dak tovar lo tovar ni ko. Laso ami lo keso. Nai chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso kehai, lapen MLA Bidya Sing Engleng kehai, Doctor Ronghang kehai, lapen Art and Culture EM Surjya Rongphar kehai pen danglok, EM kehai kehai kedo-an, kehai kehai kedo-an, lapen ke Deputy Speaker, lapen ke dak nai tongdun, Press Media, Chief Court. Lasi dak pen ke dak instructor pen danglok students atum kedo-an, aphrang sina atum aphan kadokave aphan ta nelitum team Karbi Anglong pen suri suri akardom pajirlo. Lasi nelitum emethang apindeng songpot pen chenglok, emethang ajitan dukan pen chenglok, emethang alun tomo. Lapen nelitum emethang alun tomo lahai kachini neli jati aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen neli ahin pen latum kangpupon chenglo, nelitum ladak along along a constituency pin dak neli ponji aphan nelitum bor-i pon. Pijo pijo pen ke Karbi Anglong pen angtan, Meghalaya along ta itum Karbi atum do, Manipur along ta itum Karbi Anglong do, Biswanath along ta Karbi atum do, lapen Arunachal ta Karbi Anglong ta Karbi atum do, Silchar along ta do, lason itum ka-expand ponji aphan Art and Culture Department pen ka-expand ponji aphan itum pijo pen kangdang ponji aphan itum bor-i pon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke team mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ke Hemprek nangji pu kehangcheng abangphu aphan nonpu anta chininelang. Bangso ajoksi Karbi Anglong arat aphan ke kepamanghuloklo pusi Duarbagori constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke athengno ningjepon. Athema Karbi Anglong arat kar-inei ke Hemprek kangthim henlo. Bangso ajoksi Karbi Anglong pen Hemprek apharman kachesongduncheng lapen kaningjeduncheng ke CEM Doctor Tuliram Ronghang chinine te nelitum APHLC asong pen nangthan-ikdetpo. Hemprek nangji pu kehangcheng abangphu ke Raidang Ingti henlo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta chini pame nangji. Raidang Ingti Hemprek apharman chepadukpik abangphulo puta thanpon. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. Nanglitum media korte aphan, pini apor kimi pen nanglitum dak nangchetongdun thek apot nangtum aphan chorolo, lasi pini neli jasemet kaningje damji abang ke lalo. Ke sorsar dam mandet sitame lake party alen alam lo lake, sitame kesorsar mate kesorsar kali lake. Lasi pini Team Karbi Anglong aphan nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC pen nelitum kejong nai abang ke lalo. Tuliram Ronghang abang Hemprek kehangcheng komat ma pu pini arni anta alangli chinine. Komatsi Hemprek kenangvekji ma, lapen Hemprek aphan komatsi kechesong ma pu alangli chinine. Kechinine ajoksi pini alangli Karbi Anglong arat aphan chinghon thekthe, khei chinghon thekthe, longri chinghon thekthe, ahoi adu chechinine-detlo. Laso apotsi nelitum abangke APHLC abangke ningduklo. Komatsi alang Hemprek kehang cheng ma, komatsi Karbi atum sitame Hemprek aphan kechesong cheng ma, alangli kechini nang kenangsot lang Tuliram Ronghang abang. Alangli pulo KSA pen KNCA atum henlo ahokpet Karbi asong, Karbi arat atum sitame Hemprek nangji pu kehang cheng asong lo, lapen alanglitum henlo Karbi Anglong aphan laso kachesong kedeng cheng aparty lo pusi alangli ningjepon Tuliram Ronghang. Sitame alangli la history chininedetpon, lapen alangli kechesong, komatsi kechesong ma alangli laso abangke ri tarlipledetpon. Lasi nelitum kechinipon ateng li pute lake ASDC ta kali, KNCA ta kali, lake BJP ta kali, Congress ta kali. Hemprek nangji pu kehang cheng abangke komatlo pulote ilitum abangke Raidang Ingti henlo. Alangli 1969 aningkan jitia Meghalaya Hemprek kelong ahutsi, halaso ahutsi Karbi Anglong aphanta Hemprek pilo, laso kipi ahut sitame Karbi Anglong aphanta isi avarsai keme pilo. Sitame halaso ahut Shillong along adhek do, arni ponlo Karbi atum aphan sitame dorapet nangpo, lapen adhek ke Assam asor sitame ako Karbi akhei aphan arni ponlo itum dorapet nangpo. Halaso ahut T Disa amatsi aphi abangke election pathulo, laso election kepathu ahut ke Karbi atum ta ante isi Hemprek hang dengdetnoi pu halaso ahut apor keme kipi ahut sitame halaso ahut election kepathu ahut ke badu ta Hemprek aphan vote kejok pu ke avepinlo halaso. Man abang avelang ma. Kopi apot non abangke alangli la Sainik School pensi non abangke officer ta man-un chotji ma, doctor ta man-un chotji ma, engineer ta man-un chotji ma, officer ta man-un chotji ma. La abangke kali. Non kedotang a-school ningke kelang thekthe le Sainik School abangke kosonsi alangli na Karbi Anglong arat aphan isi kepahingno aphansi alangli vanchot. Kepahingno aphan kevanchot mane kopilo, alangli kebidam nangji ta bang alongle chiklem voi bang ahem abhiti dovek adimsi ladak Sainik School bidam nangji ma. Sainik School bidam nangji adim abangke adim doveklang Karbi Anglong. Sitame pini kemesen pute ilitum aphan laso school nangtangte ke bang Assam government source ke bang cherai detji laso school ta. Sitame laso school abangke kopine kechokche kedo ajoine si laso school abangke pini Goalpara along sitame Sainik School pu abangke mepik pusi chethanglo. Sitame aphi ong hingno ong mati pini Goalpara along sitame laso Sainik School sitame keben ason dokoklo. Sitame laso school abangke non Assam along sitame Sainik School pu abangke kebi aning hang vangve ajoine si Karbi Anglong aphansi nangpichot.